Tapi kalau dikerjakan di luar waktu itu, de napada. Kegana contona, passidakkai ko subuh. Ya sedekah subuh, tetap matanre. Nasaba dua kelompok, malaikat millau doang, malaikat pajaga wenni siba pajaga essoe millau doang. Makanya tu tau massidekka subuh itu biasa terhindar dari bala. Sebab engka metto malaikat millau doang. Tapi iya ko duha meni tassidekka, dena. Sisala, namo 10 sabbu tassumbangeng pada-pada, dena padana. Aganna dena pada, doa malaikat. Nah, kira, jaji tausahakangngi makkeda subuh. Iya to mena lao, ko tolona masigi sebelum massempajang subuh. Assumbang memenni. Namo dena mega. Ya, yang penting rutin. Cuma engkami pesanna gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, guru sekumpul Martapura itu makkeda, kalau mau terhindar dari pembakaran api, minimal 70.000 sedekahnya satu hari. Tapi aku tau de nulle. Asa iye 70 sabbu namo 10 sabbu siesso makatora ji. Tapi kan banyak ji to. Termasuk kalau mau terselamatkan itu, yang kita sebut dua ayat terakhir Quran Surat Taubah itu. Tamalkan itu. Iya. Jadi ayat Al-Husni itu. Laqad ja'akum. Itu diamalkan itu. Tujuh kali di waktu maghrib, tujuh kali di waktu